aku mau kasih resep obat pilek yang ampuh sekali, yaitu bawang putih dan madu. Bawang putih jangan banyak-banyak ya, bawang putih cuman 1 siung apa 2 siung saja itu cukup. Terus bawang putihnya dikupas, diparut, terus dikasih madu jadi begini, ini nih, nah, sedikit toh. Terus minumnya itu sedikit sekali, seujung sendok saja setiap 1 jam. Coba saja, soalnya itu tak coba sama anakku Leonel, itu tadinya muntah-muntah, batuk sampai muntah-muntah pilek, ini langsung 1 kali tak kasih tuh langsung reda. Nanti 1 jam lagi tak kasih, 1 jam lagi tak kasih, 1 hari langsung sembuh. Cobain deh, daripada obat-obat kimia mendingan ini herbal.